Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, сірернең хада Сибдей Том. Пу кӧрігнің сығара мин амды азыбаларға сағынчам наа рубрика «Хакасский язык плюс» каналда. Но ниме анда полар? Мин амды ӱгреніп пастапчам наа тіллерні, мин аны чоохтаам хайди-да кӧріглерде, я. Ӱс тіл пір саңай ӱгренчем, оларның пірсі тӱрк тілі, хакас тӱрк тілі. Хайди мин аны ӱгренчем, мин аны кӧзіт пирерге сағынчам пістің чайаачылар тоғыстары хоостыра. Мин позыма таап полғам ӱнетін андағ оңдай, пу тіл ӱгренчілернің оңдайларының пірсі, я. Хығырып, хакас текстерін тілбестеен тоғыстары хоостыра хайди чарир ӱгренерге тӱрк тілін. Кӧзідімге алза, Илья Топоев, пістің писатель, аны прайзы танча, аның чоохтары тілбестел парғаннар тӱрк тіліне, аны тілбестеен Гүлсім Киле, ол тілбестеен аны 2018 чылда Анкарада сыххан пу кинде, я, и ол кинде Доможаков адының библиотеказының сайтынаң мин ал полғам аны, я. Амды ӱгренібізелер, ниме, тӱрк тіліндегі таңмалар хайди олар тапсалчалар. Піс мында хығырыбыс хакас тілінең тексті, паза хығырыбыс тӱрк тілінең, а піске тӱрк тілінің тапсағларын пілерге кирек. Ну, ам кӧріңер, ниме чоохтапча пу тӱрк кізі, аның кӧріглеріне мин идӧк чолахтар пирем пу кӧріг алтында, я, че ис кӧрерлер. A, A, B, B, C, C. Мында хайығ тартарға сағынчам, прайзы сизінче, пу піс аны латинский таңмаларында ыс чіли хығырчабыс, ал К, я, мында Ж чіли парча. Ж. Пістің ол таңма, тапсағ пар, Ж, я. Че пу хузуруқтығ нимені, мин ноға-да хузуруқтығ нимені Ж тіп сыбыра хығырыбызарым килче, а сынында Ж таңма парча ӱзінҷі орында, Ж. А, Б, Ж, я. Кӧріңер, Ж мында ӱзінҷі орында. Ч, Ч. Анаң парча Ч. Пурнада Ж парча, анаң Ч. Пу хузуруқтығ ол Ч. Мин сыбыра пуларды хайди-да путхапчам, ниме, ну, кізі кӧнік парған пістің хайди-да Ж-лар прай хузуруқтығ чізе мында идӧк тіп, а мында чох, Ч пу парча. Пурнада Ж, хузурух чох, Ч хузуруқтығ. Д, Д, Э, Э, Ф, Ф, Г, Г, yumuşak G, yumuşak G. Первая буква, которая не имеет соответствующую букву в русском алфавите. Эту букву можно назвать самой тяжёлой буквой турецкого алфавита по произношению. Она называется yumuşak G. Мында пу юмшах К, чымҷах, юмшах, чымҷах К теені чізе. Аның пу кӧріглернің анаңдары мин пирем паза изері материалларында хайди тӱрк тілінең хығырарға чізе, аны ӱгренербістер. Мин позым даа ӱгренерге сағынчам прай нимелерді. Я, пу хайди ол хығырылча. Че мында ол орта чоохтапча, юмшах К тіпче ол аны, я. Анаң хайди хығырарға ол аны чоохтир. То есть мягкий Г, но она произносится как Г. Г. А на практике она почти не произносится. Кӧріңер, Г, Г тапсағ пістің пар, ол толдыра адалча Г, я. Ну, ол пірее адалча, пірее адалбинча, ол чоохтапча Г чіли парча, я. А просто удлиняет предыдущую букву или произносится как Й. Й. Во второй части урока об алфавите мы подробно рассмотрим эту букву. Я, пу кӧрігнің сынап таа анда изері нимезін мин кӧргем, ікінҷі чардығында анда ол полған на сӧстің таңмаларын ниме тіп сӧстер анда изері пӱтірче, ну, пір сӧстің анда піс аның ниме, мин ниме пирем, кӧріг пирем. Че анаңар исчебіс хайди тапсалча тӱрк тапсағлары. Һ, Һ, Ы, Ы. Мында пазох, я, пу піс хакас тілінде пу таңманы ы чіли хығырбинчабыс, а тӱрк тілінде ы полча, а хакас тілінде и теен нимеге хығырылча, ну, ам истедізер постарың, я, ы, мыны ам хайығ тартарға кирек, мин позым даа ӱгренчем позым амды ы чіли, я, анаң андар парча. И, И. И, я. Ҷ. Ҷ. К. Мынзы Ж чіли парча. Ж, Ж, чымҷах Ж, я. Ну, мында ол тӧӧй, латин тілінде где-то тӧӧй арах мында парча, мында прай таңмалар аннаңар пілдістіглер. К, Л, Л, М, М, Н, Н, О, О, Ӧ, Ӧ. Ещё одна буква, которая не имеет соответствующей буквы в русском алфавите. Ӧ. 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 Но піске, хакастарға, пу Ӧ таңма пілдістіг прайзына чарых, аннаңар мында мин хати, ниме, хайығ салбинчам, ол піске пілдістіг таңма, пілдістіг тапсығ тирбіс, я. Ӧ. Ӧ. П. П. Ж. Ж. С. С. Мында вот пу Р, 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 Р хайди тиді адалчалар, ниме, ну, Р тапсығ латин тілінде, чымҷах адалча тӱрктерде, я. Мынзы парча С, С, анаң кӧріңер пазох. Ш. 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 Ш, я. Т. Пу Ш пазох хузурухтығ ниме, Ш. Аны ӱгреніп аларға кирек полар, хайди-да пас саларға, хайди-да пусха, я, Ш чіли тапсалчатхан же, Ш. Т. У. У. Ӱ. Ӱ. Вот последняя буква, которая не имеет соответствующую букву в русском алфавите. Ӱ. Ну, хакас тілінде Ӱ ол пілдістіг, я, мында хахаҷаң ниме чоғыл, Ӱ. Парчабыс аннаңар. Ӱ. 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 В. В. Й. Й. З. З. Мына пу кӧрігні мин ӱнетін позыма тілеем, пу тӱрк тілінің, тӧреен тӱрк тілінің кізінің тапсағларын истіп аларға, хайди ол таңма вообще. Хығыр кӧрерге чарир оң саринда тӱрк тілінің тексті, я, Гӱлсім тілбестеен, сол саринда хакас тілінең пазылған, хакас тілі че пазылған тӱрк таңмалары хоостыра. Піди хынығ пу нимелерді тілбестирге, тиңнестірерге, че ам кӧріңер. Сол саринда хығырчабыс пурнада хакас текстін, я. Апсах кізі. Сирток апсахха инейі ӱреен соонда, ирік чохта палаларынзар парарға киліскен. Городта аның ікі хызы паза оолғы чуртааннар. Ну, анаң андар хығырарға чарир, я, кӧріңер, ам тілбесті кирен кӧрзе, кӧріңер, хайди ӱгренерге чарир тӱрк тілін чізе, мин позым ах алчам мына ихтияр адам. Ихтияр адам. Апсах кізі. Кізі. Кӧріңер, таңманы хайди тӱрк тілінде олар сығарчалар. Ам кӧріңер, харысы ӧлдіктең соңра, пу таңма хузурухтығ че ол че поларға кирек. Чарасызлыхтаң, чарасызлыхтаң чоҷу, я, пу чоҷукларының, чарасызлыхтаң чоҷукларының янына ташынмак, ташынмак тӱсті. Ихтияр Сиртокка. Ну, мин пілдістіг, тӱрк тілінең орта хығыр полбинчам, я, хакас тіл хоостыра тапсап читпеспін зе. Ам харысы ӧлдіктең соңра. Піди сағын кӧрзе, соңра, соонда, я, инейі ӱреен соонда, соңра тӧӧй тӱстіктері, я, соонда, соонда, пу пір сӧстер поларға кирек. Ам, ну, логика хоостыра, сағыс хоостыра сизін одырза, инейі ӱреен соонда, я, харысы ӧлдіктең соңра. Пу тӧӧй сӧс чардығы поларға кирек. Ӧл, кӧріңер, хакас тілінде ӱреен соонда, но хакастың пар ӧл, ӧлген соонда, я, но піс іди ниме итпинчебіс, чоохтанминчабыс, кізі ӧлген соонда чізе. А мында ӧлдӱктең, кӧріңер, тӧӧй, ӧлдӱктең соонда, ӱреен соонда харысы. Андағ даа сағынарға килзе, инейі, иней теені, я, харыс, арса пу частың улуғ кізі полар. Харысы ӧлдӱктең соонда, ам анаң андар чарасызлыхтаң чоҷухларының, чоҷух ол пала пол парча тӱрк тілінде. Я, ирік чохта палаларынзар парарға киліскен, кӧріңер. Ирік чохта тілбестелче чарасызлыхтаң, но хакас тілінде піди кӧрзе, чарасызлыхтаң, чарас теенінің, я, чарасханының хайди-да, я, сыххан ма хайди, вот, хайдағ-да ниме чараспин пол парған. Ну, хайди-да андағ ассоциациялар минің пӱдірілче, сағыстар чізе. Сын ма чох па, пілбинчем. Ам сӧстіктерде кӧрерге кирек, анаң пу текстті хығырған соонаң, анаң нимезер парып, анаң тӱрк тіл хоостыра пӱткен ол словарьларынзар чізе, сӧстіктерінзер, анда кӧрербіс, ниме таңмалапча пу сӧстер. Пістің сағынғаныбыс орта ба, саба чох, вот, піс аны сизін одырыбыс. Чарасызлыхтаң чоҷухларының янына, янына, кӧре, чағын чанына, хойнына, я, пістің ниме, ташынмах тӱшті. Ташынмах ниме теені, вот, тазынмах пістің тӧӧй, я, хайдағ-да, вот, ташынмах тӱшті, хайдағ-да ниме чох тӱсті, я. Ихтияр сиртокка. Ихтияр сиртокка. А мында сирток апсахха парарға киліскен. А мында, ну, ниме-де тӱс парған, тӱшті, я. Тӱш, тӱс. Ам кӧріңер андар. Городта аның ікі хызы паза оолғы чуртааннар. Пу ікі предложение, ікінҷі предложениезі. Мында шехирде, шехирде ікі хызы ве оолы, оолы. Но пыға оларның сизінгенде піди тың тапсалбинча оолы, оолы, я, оғлы, а піс хығырчабыс оғлы, я, оғлы, oturuyordu. Oturuyordu, отур, одыр. Хакас тілінде пурунда анда сӧстіктерде пар, одырды, одырды теені чуртааны. Пу парча шехирде, городта ікі хызы тӧӧй ве ол паза теені, я, оғлы, хызы паза оолғы oturuyordu. Одырғаннар, оларның oturuyordu. Ну, тӧӧй, я, чуртааннар, одырғаннар. Хызлары зекиділер, зекиділер, піске пірдеен ниме, я, таңмалбинча. Хызлары, пілдістір, хыз, хызлары, хыстары, я. А хакас тілінде, ну, ниме? Хыстары аның хыйғалар, хыйғалар, я. Зеки, хыйға теені полчаң полар. Зекиділер, хыйғалар. Зекиді, я. Зекиділер, хыйғалар. Лер ол кӧп санның хозымы полар. Ам анаң андар. Институттар тоозып алып, институттар тоозып алып, улуғ хызы Лида имҷі, паза кічіг Маша ӱгретчі полчалар. Имҷі паза ӱгретчі полчалар, я. Ам тӱрк тілінде enstitüyü, enstitüyü bitirdikten, bitirdikten sonra, пазох sonra, я, соонаң, я, кӧріңер, мында тоозып алып, я, институт соонаң нимес, а тоозып алып, я, хакас тілінде, а мында sonra. Enstitüyü bitirdikten soң, bitirdikten теені тоосханнаң хайди-да, ну, ниме-де тоозыл парған, я, хайди-да ниме полар оларның. Büyük хызы, büyük пістің пӧзік, я. Сӧске чағын büyük хызы, улуғ хызы, пӧзік хызы, я, büyük пӧзік, улуғ хызы, Лида доктор. Доктор сӧс пістің ол орыс тілінең кірген, піс аны пілчебіс имҷі. Лида доктор, а тӱрк тілінде ол doktor халчатыр. Кӱчӱк хызы, кӱчӱк, чӱк нимес, кӱчӱк хызы. Кӧріңер, кӱчӱк, пістің хакас тілінде кӱчӱк пар, кӱчӱгес чізе кічіҷек адай палазы. А тӱрк тілінде ол халып партыр, кӱчӱк теені чізе пу кічіг ниме теені. Кӱчӱк хызы. Кічіг хызы Маша öğretmen, öğretmen olmuştu. Öğretmen olmuştu. Öğretmen ӱгретчі. Чіли сизінерге кирек, olmuştu, olmuştu. Я, ну, полғаннар, я, полчалар, olmuştu. Вот пу сӧсті кӧрібізерге кирек. Сӧстікті ниме таңмалапча. Анаң андар. Пот оолғылы хара тоғысха кірібіскен. Пот оолғылы хара тоғысха кірібіскен, хакас тілінде парча. Садеҷе, мында кӧріңер, садеҷе, же чіли хығырарға кирек аны. Оолғылы сырадаң пір ісче кірді. Вот, ісче, пілдістіг, я. Іс істенерге, пір іс істенгенге кірді, кірді тирге кирек. Пір ісче, хайдағ-да тоғысха. Сырадаң, сырадаң пілдізі чоғыл, я, оолғылы пілдістіг. Садеҷе, ол палазы ла, мында хайдағ-да, ниме, сӧсті садеҷе, только теен полчаң полар чізе орыс тілінде, ниме, сырадаң пір ісче кірді, так. Анаң андар хығырчабыс. Ӱгредіге чарабаан паланы хайди идерзе. Я. Ӱгредіге чарабаан паланы хайди идерзе. Мында тӱрк тілінде хайди парча. Оқымах истемеен адам пасха не япар? Вот, кӧріңер, тӱрк тілінде оқымах, ӱгредіг теені полчаң полар чізе. Истемеен, истемеен, піл полбаан, истенмеен, хылыхха албаан ма, хайди, вот аны ам сӧстікті пар кӧрерге кирек. Адам, адам ол кізі полча, я, пасха не япар, пасха, пасха сӧске пістің тӱбіл турча, я, не япар, не, но ниме япар, япар теені идер полчаң полар, yapıyorum, итчебін, я. Ӱгреніске хайди-да чарабаан кізіні пасха, ну, ит поларза, вот, иди тілбесчең, пілерге кирек полар чізе, ам анаң андар. Хакас тілінде хығырчабыс. Хайдағ-да заводта тоғынчам. Ахча илееде алчам тіп махтанчам. Ахча илееде алчам тіп махтанчам. Мында ам тӱрк тілінде хайди парча. Bir fabrikada çalışıyor. Bir fabrikada, фабрика, пілдістіг, я, пістің сӧс, завод, фабрика. Fabrikada çalışıyor. Çalışıyor, кӧріңер, чалыш. Чал, пістің чал, ахча тіпчебіс, я, чал, чалынып тоғынчатхан кізі чал. Çalışıyor, тоғынча, я. Ve, ол пірігістіг союз паза, я. İki para kazandığı için övünüyordu, övünüyordu, övünüyordu. Ікі пара, вот пу сӧстер нам ікі, ийі, пурунда саңар. Ve ийі, ийі ол чахсы полчаң полар чізе. Пара, ікі пара, пара теені ахча парызын полар чізе, пара, парыс, пілбинчем. Ам пу сӧстерні мағаа тілбестебізерге кирек, кӧрібізерге кирек, хайди ол сӧстікті пілдірілче чізе. Хакас сӧстеріне мында тӧӧй нимелер чоғыл. Ну, вот мындағ оңдайнаң, мин санапчам, кӧместең-кӧместең піл поларға чарир, адам теені, адам пістің, вот ам, ихтияр адам, пазох чоох пазына килзе, апсах кізі, я. Адам кізі, ихтияр адам. Ихтияр, улуғ кізі, апсах кізі, адам кізі, я. И піди кӧрзе, мин санапчам, тӱрк тілін кӧместең-кӧместең, мин ал полдым Илья Прокопьевичтің чооғын, мында хакастың хығырарға чарир, пілдістіг, я, и улуғ туста кӧнігерге чарир тӱрк тілінің пазығларына, я. Мин пу таңмаларны пазығларына иди адапчам, записьтер орыстап тигі чарир, я. Че алғыс ползын, кем кӧрген пу кӧрігні, піс анаң андар пу нимені узардыбыс, а сӧстіктің нимелерін, ниме таңмалапчалар, мин ам паза кӧрігде ӱнетін таап алып, аны чарыхха сығарып пазарым. Нимелер олар таңмалапчалар. Анаң андар хығырарбыс улуғ текстерді. Мин ӱнетін тимнеп алам прай пу нимелерді. Пу пастағы кӧрігістең чоохтаза, мин піди табырах итчем, че ікінҷі кӧріг минің полар мындағ толдыра оңдайлығ, полған сӧсті мин тимнеп алып, сығарып, пазып алып, кӧрерім, ниме олар таңмалапчалар, я, прай тиңнестіре. А мында зе пу кӧрігнің тузазы, но ниме, мында тӱрк тапсағлары хайди истілчеткен, піліп, хайди олар пазылчатханын, анзы, мин санапчам, мында иң ӧӧні. Ну, анаң андар піс мында пӱӱн кӧрдібіс, хайди хығырарға чарир тӱрк текстерін паза хакас текстері тӱрк таңмалар хоостыра пазылғанын. Че алғыс ползын, пазыңар каналға, сірернең хада полған Сибдей Том, я, хакас тілі паза ағаа хоза пасха хан тіллер, пу кӧріглерде піс сағам ӱгренчебіс тӱрк тілін. Че паза тоғасханҷа, паза кӧріглерге читіре.